Uuuuuh Uuuuuh Chissà dove sono finito Oh ma Quello la chi è? Eeeh scusa Scusa Eeeh tu chi sei? Il mio nome Il mio nome è Gare Ma tu non puoi chiamarmi Ma tu chiamarmi Ray? Ah si Ma Ah ma Ma tu sei cieco Ah beh Eeeh ma Mi spiace ma cosa è successo Eeeh Lavoravo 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 tutto il giorno al circo A pranzo un panino e la sera Non ci vedevo più dalla fama Eeeh Mi spiace ma Non l'hai mai provato con una fiesta? Eeeh il lunedì il Femmine è chiuso Però Posso presentarti Il Verdi O C'hanno l'altro Lavoro in un circo Benissimo I Verdi sul palco Eeeh Eeeh Eeeh